Giderici çay yapacağız şimdi. Bu da grip olduğunuz zaman hemen içmeye başlayın ve gün boyunca tekrarlayın bu çayı. İstediğimiz kadar içebilir miyiz? İstediğiniz kadar içebilirsiniz. Sabahtan gece yatana kadar bu Öksürüğü çaydan. çok güzel Taze kesiyor. mi hazırlayacağız? Tabii taze. Daha güzel. Rahat hazırlayabileceğiniz gibi bir şey. Şimdi Neler bir bardak koyacağız? alalım. Şu bardağı yapabiliriz. Ne yapacağız size söyleyeyim. Bakın bir çay kaşığı zerdeçal. Zerdeçalın Şöyle yangıyı göreyim ben onu. önleyici Aha. etkisi var. Enfeksiyonu giderici etkisi var. Bakın zerdeçal bu. Artık biliyorsunuz, çok duyuyorsunuz. Zerdeçal bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı zencefil tozu. Zencefilin içinde manganez minerali var. Ne yapıyor manganez? Antioksidan gücü yüksek. Metabolizmamız üzerinde etkisi var. Vücutta etkili olan tüm enzimlerin aktivasyonunu sağlıyor. Yani kısacası vücudun iyi çalışmasını sağlıyor. Şöyle Bu şuraya bizim için ortaya önemli. koyayım ben bunu. Evet. Öksürüğe son çayı şöyle. Tamam. Şimdi onu koyalım. Onun dışında bir yemek kaşığı bal katıyorum. Balla tatlandırıyorum bunu. Biraz daha koyacağım bundan öksürüğü gidermek için. Ve limon suyu katıyorum. Yarım limonun da suyunu katıyorum. Şimdi kaynar su alalım lütfen oradan. Yarım limonun suyu. Bunları iyice karıştırıyorum. Şöyle karıştıralım iyice. İyice ezilsinler zaten toz halinde. Kaynar suyu üzerine ilave edelim şimdi. Tamam. İlave edin lütfen. Şöyle onu yine ön tarafa mı koysak? Tabii, koyalım. İzleyicilerimiz de görse öyle sabit kalsa bardak. Evet, çok koyun şey. şimdi. Koyun. Yeterli o kadar. Ha, bu kadar. Evet. Hepsini de doldurabilirsiniz ama tadı yerinde olsun. Şöyle iyice karıştıralım. Şimdi bunu seyircilerimizden birine içirelim mi? Olur. Kim İçmek isteyen var mı? Hadi Sıcak. gelin için. Ben sana getireyim ya da. Tamam. Seni olduğun yerde biz çekelim. Tabii. Çok sıcak yalnız içebilecek misin? Ucundan yudumlayabilir. Tamam, İsterseniz peki. kaşık vereyim, kaşıkla alabilir. Tat Bakalım nasıl bulacaksınız? Çok sıcak. Sıcağa dokunamayana ne derler biliyor musunuz? Kayınvalidesinden korkar derler. Sen hiç korkmuyorsun maşallah. Ben çekinirim canım öyle korkusuz olmamak da lazım. Saygıda kusur etmemek lazım. Ha. Nasıl tadı? Tadı nasıl? Beğendiniz. Güzel. Öksürüğü kesecek çay bu. Gün Tamam, boyunca peki. bunu yapıp yudumlayabilirsiniz. Bu